Бүгүн норуоттар ыккардыларынааҕы дьиэ кэргэн күнэ быстах болдьоххо республика баһылыгын эбээнэн толорооччу Егор Борисов Саха сирин олохтоохторун эҕэрдэлээтэ. Халандаарга маннык бырааһынньык 1994 сылтан киллэриллэн сылын ахсын бэлиэтэнэр. Егор Борисов бары дьиэ кэргэҥҥэ ситиһиини, өйөһүүнү, өйдөһүүнү баҕарда. Кэбээйи оройуонугар Өлүөнэ өрүскэ харыы таҕыста, онон Кальвица бөһүөлэгэ ууга барар кутталланна. Бу туһунан Өлүөнэ тардыытын ууга салалтатын пресс-службата иһитиннэрэр. Билиҥҥи туругунан уу таһыма манна 354 сантиметрга тэҥ, муҥутуур таһымтан 2 сантиметрынан тахсан турар. Кэтээн көрүү түмүгэр уу таһыма өссө да 4 сантиметрынан үрдүүрэ сабаҕаланар. Маны таһынан Өлүөнэ өрүс аллара Эдьигээн оройуонугар уу таһыма эмиэ үрдүк. Күн устата балтараа метр курдук эбилиннэ. Билигин манна кэтэбил олохтонно. Ведомости хаһыат суруйарынан Дьокуускайга Өлүөнэ өрүһү туоруур массыына сырыытын муостатын тутуута көһөрүллүөн сөп. Ити боппуруос Россия бырабыыталыстыбатын көрүүтүгэр сорудахтанна. Дойду президенин экономика боппуруостарыгар көмөлөһөөччүтэ Андрей Белоусов үбү Крым Республикатын кыһалҕаларыгар үллэрэргэ этии киллэрбитэ. Маныаха транспорт министиэристибэтэ муоста бырайыага олоххо киириитин көмүскүүрүн биллэрдэ. Өрүү даҕаны Уһук Илиҥҥи региоҥҥа транспорт инфраструктуратын сайдыытын өйүүр буолуохпут диэн иһитиннэрдэ транспорт миниистирэ Максим Соколов. Быйыл Дьокуускай аннынан Өлүөнэни туруур паромнар бу ый 10-ахсыс 19 күннэриттэн сырыыларын саҕалыахтара. Бу туһунан транспорт уонна суол-иис хаһаайыстыбатын министерствотыгар буолбут мунньахха иһитиннэрдилэр. Паромнар сарсыарда 6 чаастан киэһэ 11 чааска диэри сылдьыахтара. Амма улууһун кэккэ нэһилиэктэригэр уот ситимэ быстар мөлтөх, уот күүрүүтэ мөлтөх буолан социальнай объектарга үгүс кыһалҕаны үөскэтэр, сиһилии кэлэр сюжекка. Тыыл үлэ бэтэрээннэрэ Егор уонна Мелания Захаровтар ааспыт күһүн киин ититэр ситимҥэ холбонор буоллубут диэн ох курдук оҥостон куоракка кыстыыр бэйэлэрэ аккаастанан дойдуларыгар хаалан олох да кураанаҕа куустулар. Уоппут кыайбат буолан Инэн систиэмэбит холбоммокко хаалбыта. Бу Кыайыы күнүн хаҕана үс күн устата биһиэхэ уота суох олордубут. Эмис нэһилиэгэр уот күүрүүтэ мөлтөх буолан оскуоланан, оҕо саадынан, сылаас аһынан хааччыллыыга ыарахаттар үөскүүллэр. Эти умсааннаах тугун трансформатор хааччыйар. Уоту ол кини буолан наһаа мөлтөх буолан оҕолорбут икки оһоҕунан оттуллан били ас буһараллар. Инньэ гынан буоллаана үс оһох кыайбат. Онтон Алтан нэһилиэгэр саҥа ирдэбилинэн хаачыстыбалаах линия тардыллан турар. Ол эрэн уот мөлтөҕө дьиэ туттуон баҕалаахтара тахтыыр. Оройуон оҥорон турабыт. Элбэх оҕолоохтор билим эбиппит уонна молодежтар олороллор. Онно былааны былырыын трансформаторын уонна уотун быратын тартарбыппыт. Билигин былааны дьэ ол уот кэлэрин күүһүрэн кэлэрин онно кэтээн турар. Сатаҕай нэһилиэгэр түөрдэнчэ ыал киин ититэр ситимҥэ холбонон кыһыннары-сайыннары тымныы уунан туһанар кыахха киирбиттэрэ. Эбии ыалы холбуур баҕа баар да уоттара мөлтөҕүттэн бу былаан туолбат чинчилээх. Циркуляционный насоста 18 киловаттааҕы эрэ тутан турабыт. Дина отут киловаттаах туттар киһи үлэтэр киһи балай эмэ үлэтэ. 10 киловольттаах уот линията 1970 сылга тутуллан киирбитэ. Онон билигин бары өттүнэн эргэрдэ. Бүтэйдээххэ сүүс уоннаах линия кэлэрэ былааннанан турар. Бу хотуйанан Аммаҕа барары ордук. Дьэ, Бүтэйдээхтэн быһа мин аамынан 90 километр, 15 километр курдук булуо. Онтон Сухачыттан кэлэр буоллаҕына, Аммаҕа кэлэр буоллаҕына, эргиэн кэлэр буолла 100 километр. Уота суох биир да күн атаарбаппыт, уот билиҥҥи олох тэтимин кытта тэҥҥэ хаамсар кыаҕы биэрэр, туруктаах олоххо, сайдыыга тиэрдэр суолбут буолар. Саргылаана Харитонова, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Саха сирин киинэ искусствота ыар сүтүктэннэ. Бүгүн Дьокуускайга Россия бочуоттаах кинематографиһа, Ойуунскай аатынан государственнай бириэмийэ лауреата, Саха Республикатын культуратын туйгуна Иннокентий Аммосовы тиһэх суолугар атаарыы буолла. Үлэтигэр олоҕор үрдүгэр үрдүккэ талаһар дьиҥнээх маастар үйэлээҕи өрө тутар ыччакка үтүө холобур буолар сырдык киһинэн биллэрэ. Киэҥ ырааҕыраҥалыыр киһи Иннокентий саха сиэринэн ыарыйдым-буорайдым диэн доҕорго-атаска хаһан даҕаны ытамньыйбатаҕын бүгүн үөлээннээхтэр ахталлар. Сэмэй киһи тиһэх күнүгэр диэри ыарахан ыарыыны кытта аймалҕана суох хорсуннук охсуспутун билэбит. Иннокентий Аммосов бэйэтин эйгэтигэр үлэтинэн, санаалыын, туруктуун күүстээх, дьону түмэр сөҕүмэр талааннааҕа. Үөрэппит оҕолоро киниттэн уопутаран билигин бу өссө да элбэх киинэни туохтуохпут диэн Кешаны бу тиһэх суолугар атааран туран эрэннэрэбит. Кыратыттан олох кэрэтин, мөкүтүн объектив нөҥүө сатаан таба булан көрөр кыахтааҕа. Биир түгэни толору ойуулуур хаартыска иһин түүннэрин, күннэрин барыыра. Иннокентий фотоаппаратураҕа бэчээт үлэтигэр бүтүннүү абылаппыта. Ордахпытта кэлин Думаю, Петрованянын Ити кэмтэн кини киинэ эйгэтин кытта алтыһыыта саҕаланар. Сэттис нүөмэрдээх техническэй училищеҕа кыра студия оператора идэни баһылыыр. Онтон кынаттанан Санкт-Петербурга киинэ уонна телевидение университетыгар үөрэнэр. Манна Иннокентий сэбиэскэй кинематограф аксакал операторыгар Эдуард Розовскай мастерскойугар уһуйуллар. Араас устууларга кыттан университетка саҥа студияны төрүттэһэн, идэ ымпыгын-чымпыгын билэр, кини талааныгар сөҕөр-махтайар киһи элбиир. Оттон үөрэнэр кэмигэр арааһына муҥкуттар бааллар этэ. Олор бары дьэ бу киэсэни дьаха сөбүлүүллэр этэ. Ити киэсэ бэйэтэ маннык дьону кытта барыларын кытта кэпсэтэн эйэҕэс туох да били кистэлэн санаата буолан дьон бары киниэхэ дьаха тардыһар этэ. Иннокентий дипломнайыгар устубут «Машина пришла» диэн кылгас киинэтинэн Испанияҕа «Молодое кино» норуоттар иккардыларынааҕы фестивальга кыттар. Саха уолун киинэтэ кыайан, бастыҥ оператор үлэтэ наҕараадаҕа тиксэр. Бу кэмтэн кини профессионал быһыытынан саха кинематографиятыгар аатын суруйар. Сахафильм государственнай киинэ хампаанньатыгар туруорааччы операторынан үлэлии сылдьан, сүүрбэччэ уус-уран уонна документальнай киинэни устубута. Биһиги 2004 сыллаахтан сылбаһа бииргэ алтыһан үлэлээтибит. Уонна оператор эрэ быһыытынан буолбатах, кини тугу сценарийга кыттыһа, режиссер, режиссер үлэтигэр кыттыһа, монтажка кыттар, кини барыта талааннаах этэ. Кини бэйэ сатабылын төһө кыалларынан ыччакка тиэрдэ сатыыра, маастар уһуйуутунан үгүс көлүөнэ оператор иитиллэн таҕыста. Киинэни устар анал үөрэҕэ да суох оҕолору киинэ умсугутуулаах эйгэтигэр чугаһатарга дьулуһара. Онон 2012 сыллаахтан киноклуб уонна кинооскуола төрүттэммиттэрэ. Ыччата кини дьиҥнээхтии бу оскуолаҕа, киинэҕэ уһуйар дьиҥнээх маастар этэ. Ыччаты кытта ыччат, эдэри кытта эдэр, кырдьаҕаһы кытта кырдьаҕас, оҕону кытта оҕо курдук наар оннук буолар этэ. Иннокентий Иванович республика кинематографистарын союһун председателэ буолуоҕуттан саха киинэтин үрдүкү таһымҥа таһаарар соруктааҕа. Онон Кино Арктики уонна Кинопрорыв республикатааҕы региональнай фестиваллары төрүттээбитэ. Үлэ үгэнигэр сылдьар киһи өрүү сэмэй ыралардаах буолара. Кини аттыгар биир санаалаах дьон баар буолан, баҕата саас-сааһынан туолан иһэрэ. Доҕотторо сөбүлээн ааттыылларынан Киэсэ өрүү тыыннаах, ата сөйүгэр-санаатыгар, тапталлаах кэргэн, оҕо сүрэҕигэр уонна үйэлээх киинэ хартыыналарыгар. Любовь Васильева, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Горнай улууһугар кулун тутар 12 күнүттэн көрүүтэ истиитэ суох бэйдиэ сылдьыттары ахсааннарын хонтуруоллуур икки ый биллэриллэн турар. Салгыы биһиги Горнайдаа корреспондеммыт кэпсиир. Республика үрдүнэн бэйдиэ сылдьар ыт ахсаана үрдээн араас быһылаан тахсыталыы турар. Маныаха бэйдиэ эрэ сылдьар ыттар буолбакка, хаһаайыннаах эрээри көрүүтэ-истиитэ суох босхо сылдьар ыттар эмиэ нэһилиэнньэҕэ кутталы үөскэтэллэр. Горнай улууһун дьаһалтата бэтэринээрдэри уонна полиция үлэһиттэрин кытары анал рейдэлэри тэрийэн үлэлииллэр. Бу рейдэ сыала-соруга диэн буолар бу сааһынай дьоннор бэйэлэрэ ыттарын регистрациялыыллар уонна вакцинациялаабыттар дуһуохту диэн. Ол кэнниттэн булаана бу безнадзорнай ыт бу улуус үрдүнэн төһө элбэх баарын көрөбүт. Иккитинчи он сылаахха 12 ыт киһини ытырбыт буоллаҕына, быйыл ити көрдөрүү аччаан турар, үс киһини ытырбыт диэн. Рейдэ кыттыылаахтара бастатан туран хаһаайыттартан ыттарыгар бэтэринээринэй сулууспаҕа регистрацияламмытын туоһулуур пааспары ирдииллэр. Ону кытары хайаан даҕаны дьиэ кыыла сылга иккитэ прививкаламмыт уонна баалла сытар буолуохтаах. Хомойуох иһин сорох хаһаайыттар бу ирдэбиллэри толорору наадалааҕынан аахпаттар диэн рейдэ кыттыылаахтара бэлиэтииллэр. 5.1 час эрииннэн буллаҕына 15 протоколлаахпын, ол буллаҕына ыттарын босхо сырытыннараллар. Оны 5.3 час 2 диэн буллаҕына ыттарын уколлаппак ииримтии ыарыы утары быһыы ыллаттарбатахтара. Рейдэлэр түмүктэринэн ирдэбилгэ эппиэттиир дөкүмүөнэ суох хаһаайыттарга административнай протоколлар толоруллаллар. Бу протоколлар анал хамыыһыйаҕа көрүллэн, биирдиилээн дьоҥҥо дьиэ кыылын регистрациятыттан уонна вакцинацияттан куотунуу диэн ыстатыйаннан биир тыһыынчаттан балтараа тыһыынча солкуобайга диэри ыстараап көрүллэр. Варвара Оконешникова, Роман Дмитриев, Саха телевидениетэ, Горнай. Саҥа ырыа телевизионнай интерактивнай күрэстэһии быйыл онус сылын бэлиэтиир. Ааспыт бырайыактартан уратыта диэн онус күрэс аһаҕас эфиргэ ыытыллар. Ыам ыйын 16-17 күннэригэр Саха сирин саамай улахан түһүлгэтигэр Сурун Омоллоон аатынан опера уонна балет судаарыстыбаннай театрыгар саҥа ааттар, саҥа ырыалар кыайыылаахтар буоларын курдук Уран саха ювелирнай фирматтан скрипичнай күлүүс тутуохтара. Ньургуяна Егорова кэпсиир. Быйылгы күрэх сүрүн уратытынан кыайыылааҕы биир күн иһигэр талыахпыт. Ол курдук сыанаҕа бастакы күн бырайыакка аан маҥнайгытын кыттар сүрбэ ырыаһыт көрөөччү дьүлүгэр тахсыаҕа. Мединститут устудьуона Артур Николаев, Алексей Егоров тылларыгар Өркөн матыыбыгар Күһүнү санатта диэн ырыанан кыттаары бэлэмнэнэр. Түргэн ырыалары даҕаны хайдары ыллыырга айылҕам суох быһыылаах. Хайдары билбэтим хатамматтар тоҕо эрэ. Ийэм бээтэ тигэр. Ону ол эмискэ чувай бээтэ материал ылан кэлбит этэ. Уонна ол материалынан ылан тигэн кэбиспитэ. Хатанан хаалбыта. Онтон улахан сыанаҕа номнуо хаһыс да сылын ылбаҕай ырыатынан истээччилэрин биһирэтэр күүстээх ураты куоластаах Андриана саҥа ырыа музыкальнай бырайыакка аан маҥнайгытын кыттар. Патриотическай хабааннаах ырыалары ыллыыр эбит буоллаҕына, бу сырыыга Ньургуһун кэриэтэ диэн лирическэй ырыаны бэлэхтиэҕэ. Сэрэбиэй быһыытынан сыанаҕа онус нүөмэринэн тахсыаҕа. Эрдэ били бастакы наборга саҕалаабыт буоламмыт, билигин арыыча бэлэм курдук сананабын. Токото биллэн турар таҥас-сап өттүтэ иһин биир барыта саҥардыллан, бириэмэ баара өссө ордук курдук буола таҕыста. 10 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйдээх проекпытыгар кэлин, көрүн, истин, сэргэн уонна биллэн турар миэхэ куоластаан. Эстрада чаҕылхай сулуһа куолаһынан, тас көрүҥүнэн үгүс көрөөччүнү абылаабыт Санита Ай быйылгы бырайыакка кэргэнинээн Эрхаанныын кыттан эрэллэр. Эдэр артыыс Валентин Макаров чуолаан кинилэргэ анаан суруйбут саҥа ырыатын сүрэхтиэхтэрэ. Артыыстар бу иннинэ бэһис уонна сэттис сезоҥҥа кытта сылдьыбыттара. Кимиэхэ да биллибэт, ханна ханна да көстө илик ырыаһыт буоллаҕым дии. Отон театр, эстрада театрыгар биир сыл үлэлээн бараммын, бу Санита Ай диэн аат ылынан бараммын кыттыбытым. Ол кэнниттэн һыйа-баайа онно-манна көстөн, биллэн барбытым. Онон мин бу саҥарыаҕа махталым сүрдээх улахан. Ырыа дьоро киэһэтэ киэһэ алта чаастан доҕордоһуу болуоссатыгар кыһыл дорожкаттан саҕаланыа. Сөбүлүүр ырыаһыкка куоластааһын сотовай телефонтан 5 5 7 7 нүөмэргэ шоу диэн суруйан баран плюс бэлиэтин кэннэ кыттааччы нүөмэрэ. Онтон стационарнай телефонтан холобур иккис тахсыбыт ырыаһыкка 111 502, онтон 10 ахсыс кыттааччыга 111 518 диэн эрийэргэ тэрийээччилэр ыҥыраллар. Куоластааһын 6 чаас 4 5 мүнүүтэттэн аҕыс аҥаар чааска дылы ыытыллыаҕа. Нургана Егорова, Василий Соловьев, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут маннык. Салгыы биэриини Сергей Алексеев ыытар. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.